spor yolculuğuna hoş geldiniz. Ben Muhammed Abdüselam. Irak Milli Futbol Takımımız Dünya Kupası Ask elemelerinde Kamboçyalı mevkidaşını 4-1 mağlup etti. Milli takımın teknik direktörü Sertenişko Kadeniç, takımın bir süredir resmi maç oynamamasına rağmen Kamboçya karşısında olumlu bir sonuç elde ettiğini belirtti. Şurtah basketbol takımı Basra Petrol Kulübü'nü mağlup ederek Süper Lig finaline yükseldi. Irak ünlü eski yıldızı Yunus Mahmut, Karatepe ilçesini ziyaret ederek bir futbol maçına katıldığı ayrıntıları birazdan. Kerkük'te spor aktivite salonunda gençleri için marhum Ahmet Razi adı altında bir futbol akademinin açılışı gerçekleştirildi. Bunlar başlıklardı. Detaylar için hadi başlayalım. Tekrardan hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Irak Milli Futbol Takımımız Dünya Kupası Asya elemelerinde Kamboçyalı mevkidaşını 4-1 mağlup etti. Irak ekibi için getiren golleri ilk dakikada Muhammed Ali Kasım, 23. dakikada Beşar Reis'in, 27. dakikada Ali Adnan penaltıdan ve 94. dakikada Safa Hadi kaleti. Kamboçya takımı ise tek golünü maçın 54. dakikasında oyuncu So Wai Wilsi'den kaydetti. Bu sonuçla Irak takımı Hong Kong ve İran takımlarına karşı 2 maçı kalan 6 maçta 4 daha doğrusu 14 puanla 3. eleme grubuna girdiğini bıraktı. تأتي بالهدف يا سلام كأجمل بداية أجمل بداية وأروع حكاية مع ميمي ومنتخب العراقي في أول كرة أول صورة يا عيني على هذه المعمورة المنتخب العراقي ما زال يسعى أمجد يحول كورته عالية طويلة يسارية علي سار جميل التمريرة يا سلام على الكنترول ممتاز يا حسين علي إلى مهند علي ميمي يحول الكرة بشكل رائع على اليمين خطيرة الكرة عراقية هل تكون الهمام الكرة في منتصف الملعب التصويبة خطيرة الثاني لأسود الرافدين زئير الرافدين يصدح الآن في جميع أرجاء آسيا يا السلام يا العراقي يا السلام ممتاز يا بشار أي تصويبة جميلة يا سارية وبيسار بشار تأتي الآن الفرحة العراقية يا سارة التي تعرف مسار المرمى ممتاز الكرة الماضية جميلة عراقية تحويل اللعب وبناء اللعب وتحويل الكرة من قدم إلى قدم بشكل ممتاز يتيح الآن التقدم بهدف ثاني لمصلحة المنتخب العراقي هدف ثاني عراقي يأتي الآن في هذه اللحظات هدف ثاني ممكن أن يصعب الأمور ولو كانت هنالك بسيطة من الأمل لمصلحة المنتخب الكمبودي بالعودة بأن يسجل كان الكمبودي يهجم ولكن كان العراقي كما ذكرنا يعرف كيف يسير مباراة بأكمل وتشوف الكرة الآن خطيرة أو التي كيف أتت خطيرة تكون مثيرة وخطيرة الآن لمصلحة المنتخب العراقي علي عدنان أم كيو سوك سلام أن ينتصر في هذه المواجهة الآن علي عدنان أم كيو علي يتقدم علي يتقدم يسجل جول جميلة من علي الأخيرة في هذه اللحظات هل يستطيع المنتخب العراقي بأن ينهي المباراة بأفضل شكل وبأفضل صورة وبأفضل كرة تلعب كرة عالية طويلة أمامية خطيرة يا سلام بمسك الختام يأتي هدف عراقي جميل مسك الختام وأحلى ختام برأسية صفا هاني يأتي الهدف الرابع العراقي وتأتي الآن أجمل التهاني لمصلحة المنتخب العراقي أجمل نهاية بأجمل حكاية هدف عراقي يأتي في الوقت الأخير كما بدأها العراقي ينهيها كما بدأها صفاء الآن ينهيها كما بدأها العراقي في أول الثواني ينهيها الآن برأسية هدف أخير هدف يأتي في آخر الثانية في آخر اللحظات ومع هذا الهدف تنتهي المباراة إذن أعزائنا مشاهدين رسميا بصفرة حكم المباراة العماني يعقوب سعيد إذن ألف مبروك للمنتخب العراقي انتصار بأربعة أهداف مقابل هدف واحد في مقابل المنتخب الكمبودي إذن أعزائنا المشاهدين كنت معكم محدثكم سلمان الحدي تقبلوا خالص تحياتي وسلامي السلام عليكم ورحمة الله تعالى Milli takımın teknik direktörü Sertenişko Kadeniç. Takımın bir süredir resmi maç oynamamasına rağmen Kamboçya karşısında olumlu bir sonuç elde ettiğini belirtti. مرحبا بالجميع.
بالنسبة لفريقنا كل الأمور جيدة. لعبنا بعض المباريات الودية وأدينا بشكل جيد. نحن جاهزين لمباراة يوم غد ونعرف ماذا سنفعل. صحيح لم نلعب مباراة رسمية منذ فترة طويلة، ولكنني واثق من الفريق رغم أني قلق من الوضع العام. اللاعبين محجورين في الغرف وأرضية الملعب كما ترونها مضحكة بالنسبة لي، وأمل أن هذا الوضع يعطينا حافز للفوز بالمباريات. كل مباراة هي مهمة في كرة القدم لأنها لعبة غريبة. بعض المباريات تعتقد أنك ستفوز بها ولكنك قد تخسرها. بالنسبة لفريقي فهم مركزين 120%. Oraklı taraftarlar, milli takımın Kamboçyalı mevkidaşına karşı olumlu bir sonuç elde etmesi ve liderliği Bahreyn'den geri alması konusunda çok memnunlar. Elhamdülillah razıyım aliyum. Hay aul mubarat resmiye duvaliye ba'd tawakufna ma'al muntakhab al-Bahreyni bil-Urdun. Hay aul mubarat resmiye lehum bit-tasfiyat. Yani inşallah bidayet khair ve yebdun bidaye halwa ve Allah yuwaffiq. Razıyım aliyum. Ehna كل مباراة يفوزون نرضى عليهم وإن شاء الله يمشون بعد أكثر، وأهم شيء نقولهم الله يوفقكم، شدوا حالكم ويا هونغ كونغ، هي المباراة القاتلة مع هونغ كونغ، كلنا ندعي لهم بالتوفيق. حمد الله ونشكره ودائما ندعي من الله الفوز لهذا المنتخب البطل إن شاء الله. مقتنع بأداء المنتخب بالشوط الأول؟ إن شاء الله أي والله، توقعت نتيجة وقلت الكابتن مهدي، قلت له نطلع 3 إن شاء الله 3-0. الحمد لله وشكر على هذا المستوى الزين الرائع، ونشكر كاتنيتش على هذا الأداء الزين، وإن شاء الله الفوز عراقي. وأنت مثل ما تشوفش القهوة مليانة كرخية وكنا نحب العراق. الأداء مقنع وإحنا هذا أملنا بمنتخبنا، ودوم منتخبنا كل ما يريد يعثروه بس الله واقف. Sevgili seyirciler, Şurta basketbol takımı Basra Petrol Kulübü'nü mağlup ederek Süper Lig finaline yükseldi. Yarı final maçları kapsamında kapalı Şahap Salonu'nda yapılan karşılaşmada Şurta ekibi 7 sayı farkla ve 93 puanla galip geldi. Bu zaferle Şurta ekibi Nafıt ekibiyle finalde karşı karşıya gelecekler. İnşallah الفريق أدى مباراة كبيرة، أدى واجباتهم داخل الملعب اللي كان مرسوم صراحة كله طبق بداخل الملعب. الحمد لله والشكر احنا خلصنا السير، رحنا المباراة النهائية ان شاء الله. راح ننتظر من مباريات النفط البصرة والشرطة اللي متعادلين هم بالمباراة واحد، كل اللي راح يكون يترشح للمباراة الختامية راح يكون المباراة الختامية مع نادي النفط. Evet sevgili seyirciler, hemen Karatepe ilçesine gidiyoruz. Irak ünlü eski yıldız Yunus Mahmut, Karatepe ilçesini ziyaret ederek bir futbol maçına katıldı. Tabii ki orada muhabirimiz Haydar Türsöz detayları bize aktardı. İzleyelim. Futbol oyunları desteklemek amacıyla Irak futbol büyük yıldızı Yunus Mahmut Karatepe ilçesine ulaşıyor. Diyaleyn'e bağlı Karatepe ilçesinde bir futbol oyunu düzenlendi. Oyun Karatepe gençleri ekibinden ve Yunus Mahmut ekibinden düzenlendi.
شكرا للاخوان بقرتبه ونشكر ايضا الشيخ احمد. Çok teşekkür ediyorum Karatepe vatandaşlarından, Araplardan, Türkmenlerden, Kürtlerden beni güzel bir şekilde karşıladılar. Amacımız futbola destek olmak. Bizim bir planımız var. Bütün Irak'ı geziyoruz. Bugün Karatepe gençlerden oynadık. Kendileri genç değiller ki. Tekrar teşekkür ediyorum Karatepe vatandaşlarına. شاركهم فرحتهم ونكون قريبين منهم. شكرا لأهل تبع على حسن الاستقبال وشكرا على المبادرة الحلوة. هي مباراة كانت بيننا وبين اخوان قرى تبة شياب قرى تبة ما نقول رواد شياب واستمتعت انا وشكرا جزيلا للاخوان كلهم بقرى تبة. بو مبادرة خوش مبادرة هايدي لاعب لار منتخب وطني وقال قرى تبة لان تشجيع رياضانا منطقة مزة. Biz memnunuz huzurlarına gelmelerine. Bir güzel oyun dediler. Nukba'dan. Diğerlerine spor yolculuğu programı. Haydar Türk söz. Tusur Matı'ya. Tusur Matı'da Covid-19 yüzünden. Spora bir ara verildikten sonra şimdi spor aktiviteleri artmaya başladı. İlçede bir futbol halı saha maçı yaşandı. Bu maçı Türkmen TV ekibi detayları ekrana yansıttılar. Matu ilçesinde koronavirüs salgınının gelmesiyle birlikte 6 aydır spor aktivitelerine ara verildi. Nedeni ise kriz masasının vatandaşların ve sporcuların sağlıklarını koruma altına almak için çıkardığı talimatlardır. Vallahi nihayet hamdolsun güzel bir nihayeydi. Cumhur da hamdolsun. Geçerken bu oyuna kadar güzel bir şeyler gördü. Yani bu oyuna kadar olan tehir olmanın sebebi korona meselesinin sebebiydi. Daha bugün hamdolsun kısmet oldu. Cumhur da güzel gelmişti. Geçerken oyunaki güzel bir oyunuydu. Cumhur'dan da memnunluk, gelenlerden de memnunluk. Çok çok sağ olasınız. Oyuncuların vallahi müstevası hamdolsun tamam bu korona fetresi geldi. Bir fetre oturdular, oynamadılar. Ve ondan sonra yavaş yavaş başladılar temrin etmeye. Yavaş yavaş devreler açıldı. Ude oyunları oldu. Hamdolsun bütün müstevası bir de yerine döndü inşallah. Ama son zamanlarda birçok alanda faaliyetler yapılmaya devam etmeye başladığı gibi spor aktivitelerinde de başladı. Bu sayede top sahalarına tekrar hayat geldi. Yokuydu yani durmuş idi. Bu fetre neçe ay oldu böyle anlam bu nihai oldu. Yani bu nihaiden evvel biraz buralarda liyak kolaydı. Olmadı. Mesela güzel gösterdiler oyun, güzel pek oyun gösterdiler bu cumhura. Valla bu cumhura bir şey demeğim yoktu. Hepsine ben memnunum bile geldi bile güzel. Bu düzde hoş bir devreydi. Bir gün bu nihaiye hazır olduk iki fariq arasında. Sumut'tan Zavur'a. Tamam hakikaten ben çok sevindim. Ben her zaman haz ederim bizim gençlerimiz dalsınlar her riyadaya. Çünkü riyada çok şeyden uzak eder bizim gençlerimizi. Ve bu korona mevzuğu da yani korona hastalığı intişar etti. Bütün alemde koydu yani. O bile has tuzla. Hamdolsun yani şimdi biraz korona azaldığına biraz gençler döndüler riyazaya ama ben sizi televizyon izliyorumdan bir de derim koy gençler bütün millet makayet olsun. Yani kamama girsinler yiydi öz özlerine ve sahada olan bu cumhura oyuncular aynı kadar hepsi birbirinden yani makayet olsa çok iyiydi. Hatta çünkü bu intişar etmesin bir doksun içinde. Ama millet hamdolsun gençlerimiz iyiydi. Çoğu da hamdolsun yani ceddede bakırız. Makayettiler yani. İltizamı vardı yani bu koronanın şeyine. Ama sahalarda hamdolsun kalabalık oldu. Bir de gene diyorum bir koy gençler fazla makayet olsunlar biraz. Ama o riyadan da terk etmezler. Riyada çok bir güzel şeydi çünkü bizim gençlerimiz çok çok şeylerden uzak eder.
Tel Afer'de 75 ekibin katılımıyla bir futbol maçı düzenlendi. Sumud ekibi El Olimpi ekibiyle karşı karşıya geldiler. Sumud ekibi Olimpi ekibini penaltılarda yenerek Tel Afer şampiyonluğu elde etti. Tel Afer'de büyük ilçe futbol şampiyonun son maçında yok. Bu şampiyonda 75 takım katılmıştı ve bugün El Olimpi ve El Sumud takımları arasında son maçtı. Beraber izliyoruz. Biz bir kere bak bu cemhura. Yani ayıp konsiyemiz, şeyimiz topta bu cemhurdu. Şimdi haliyen bu kumasiyede sübe ayda takriben 4-5 bin cemhur var, mutfarrıc var içinde. İki fariq, 75 fariqtan kalıptı iki fariq. Olimpi ve Sumud. Taban ikisi akit kuvvetli olmayadılar, kalmazdılar bu neticeye yetişmezdiler. 75 fariqtan ikisi kalıyor. Kadıyatı ağası kuatıldı, ağası dayıftı yoktu içinde. İkisi kuatıldı olmazsa bu netice yetişmezler. Bugün iltizam ceyi ciddendi, cemhur geçmedi sahaya. Nesbes mesulini riyada içinde içerideydi sahada. Kalanı kumu mutfarıcı oturuyla. Bu bombara tabi akavıydı, kardeşlikti yoktu içinde. Faiz hazır. Kül mahunelike bu cemhuru keflendirmekti. Bugün hazır olduk, Rüzgün'ün riyadıya, bu tutulan Rüzgün'ün riyadıyasına. Bu büyük oyuna. Hüküm taraflardan yığışıptılar. İtmenler yani hası utsa inşallah bu farhadı utla farara. Bu birce. İkinci hatta bilagın riyadlarımız ne kadardı, laaplarımız ne müstevasıydı. İki bilindirağın o taydan bu taydan bak görsünler laaplarımız nice bir laaptılar. O inşallah bu tevfik utanadı inşallah. Oyun paki oyunda. Yani diyebilir seyircine ortadan üskekti. Ortadan üskekti. İki taraf tık paki oynuyor. Olimpi bir ke öge mündefehtiler, yeriler mündefehtiler öge. Ve Sumud'un hecmeleri bir ke hatardı. Ve ikisi de pakoniyi çok sahtı. Olimpi'nin darbaları çok da ondan vuruyorlar. Ve bir göl geldi netice darbaların ardından bir göl geldi. بطولة بداية هذا بطولة الكاس ملعب الزورة ذا تقريبا 75 فريق ذا كاي زمان ولدتنا بيجون مباراة نهائية بين فريق السمود وفريق الأولمبي يعني فريقين كستخ مستوى قوات لذلك يرشت لقوات لهم هذا قلماز لبريا قال فريق يعني باك مستوى يرشتشنا فريق الميلاد فريق القنبر دارة من النار باك الطموح فريق الميناء مباراة نهائية اشتين دولبتا إن شاء الله توفيق كسنة أوين قوات لذا يعني إذا من نسول منظم البطولة توقع رامين يعني هجمة بهجمة قوات لفريق أوين ذا شو الثاني بداية التالدة بتشلون نسول إن شاء الله الله تنستخف في كلاس فريق جمهور قال بجورس جمهوره والله بيجون كوين çok kuvvetli bir oyunuydu. İlk şovt oynadı. Özler bize bir dakika kalanda şovta bizden bir gol aldı ilk şovt. İkinci şovt kaptan Cihad Mudarrab kellesini işletti, endirdi, laib çıxattı. Özlerinde biz ikinci şovt saytırdı oyuna. Elhamdülillah biz de bir gol aldık. Penaltiyette kaldık. Uttuk özlerin, elhamdülillah. Oyun mühim geldi. Olimpi nefs fariqimizdi, nefs işiydi. El mühim bu cumhurdu. Bu büyük büyük cumhur gelip oyunumuza bakma. İlk şovt bitmemiş bir dakika var. Ben özlerinden bir gol aldım. Mühim dergi oyun. Hemşi kardeşlikti. İkimiz de bir fariq oldu. Biz uttuk özleri, uttuk nefs işiydi. Kum bağlam gelip de istiyor nadif oyun kademini yak nadif oyunumuza bakıyorlar. Yani oyun bakar mudarabın tektikine fe ahval biz inşallah biz de ekneler. Beyler şampiyonların amacı ve devam etmesi milleti toplamaktır. Ve ilçede gençlerin enerjisini korumaktır. Spor yolculuğu programına Tel Afer ilçesinden Galip Sütü.
Kerkük'te spor aktivite salonunda gençler için merhum Ahmet Razi adı altında bir futbol akademisinin açılışı gerçekleştirildi. Detaylar Ahmet Salih'de. Kerkük ilinin spor aktivite stadyumunda gençler için merhum Ahmet Razi adı altında bir futbol akademisinin açılışı gerçekleştirildi. Rahmetli'nin vefatından sonra bu akademi kurulmuş. Amaç merhum Ahmet Razi'nin hatırasını yaşatmaktır. Bu efsane Irak'ın adını yükseklere çıkardı. Ahmet Razi Akademisi'nin kurucusu Doktor Muhammed Nasır şöyle konuştu. Siz medrese kurviye fi Kerkük توفر fırsat للمواهب. Akademinin ilk adımı Kerkük'te futbol okulu kurmak ve yeteneklere fırsat sağlamak ilk hedefidir. Ne yazık ki çoğu kulüp bu yaş gruplara dikkat etmiyor ve bu yaş gruplar ihmaller arasında zamanla kaybediliriz. Bu nedenle Kerkük'te bir gençlik takımı oluşturmak ve bu grubu tüm alanlarda yetiştirmek için ve gerekli seviyeye ulaşmaları için bu yaş grupları seçmeye karar verdik. رعاية إلى أن يوصلون إلى مستوى يؤهلهم إلى تمثيل منتخب كركوك. Ahmet Razi Spor Akademisi danışmanı Vaat Ahmet Hüseyin Türkmen Uydu kanalına şöyle konuştu. ليست بالبعيدة تم تأسيس ما يقارب 30 أكاديمية في كركوك. Gerçekten Kerkük'te bakanlıktan bir ihtisas heyeti gözetiminde 30'a yakın akademi kuruldu. Bugün Ahmet Razi Akademi'nin katılımcı sayısı 200'e yakın oyuncu var. Gelecekte daha fazla olabilir. Ve bu oyuncular Kerkük ilini temsil edecekler. Öte yandan spor gazetecisi Enmar Hasan, medyanın sporu geliştirmedeki rolünü doğruladı. Gerçek oyunların eğitilmesi ve yetiştirilmesinde ve toplumun bilinçlendirilmesinde medyanın rolü önemli bir roldür. Yetenekleri ve genç oyuncuları yetiştirmek için bu tür projeleri ve yolları düzeltmeliyiz. Bu geleceği yansıtacaktır. وينشئ نشأة صحيحة هذا سينعكس Iraklı futbol efsanesi Ahmet Radi'nin koronavirüs enfeksiyonundan dolayı hayatını kaybettiği bildirildi. Irak milli takımını ilk kez Dünya Kupası finallerine götüren Razi, Dünya Şampiyonası'nda ülke için yetim golünü atmayı başarmıştı. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. En güzel günler sizinle ve güzel ülkemizle olsun. Hoşçakalın.